أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आज मैं फिर आपको सहाबा मसीह मौद अलैहिस्सलाम की मजलिस में लेकर जाऊंगा। उनकी रवायात जो बयान कर रहा हूँ। ये रवायात एक अजीब नक्शा खींचती हैं। Bu rivayetler çok güzel bir haritayı çiziyorlar onların imanının ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın meclisini en güzel bir şekilde gözlerimizin önüne getiriyorlar. Hazreti Velayet Şah Hüseyin Ali Şah'ın oğlu radıyallahu anh diyor ki Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı ben pek fazla ziyaret edemedim. Çünkü ben öyle bir yerde görevliydim ki orada bana izin verilmiyordu. Ben bir rüya neticesinde cemaate girdiydim. O da şöyleydi. Madhupur'daki Hedbari Doab adlı bir nehir kanal orada çıkıyor. Ben orada görevliydim. Bir ev bana verilmişti mahkeme tarafından, büro tarafından. Gördüm ki bir rüya gördüm. Çok güzel, yakışıklı bir zat, nur yüzlü bir zat arkadaşlarıyla birlikte oradan geçiyor. O zatın başı üzerinde bir taç vardı. Öyle ki insan onu göremiyordu. Ve oradan geçerek benim evimin çatısına çıktılar. Duvardan geçiyordu. Ve oradan ezan okundu. Sur vasıtasıyla onun sesi en güzel uzak yerlere dahi ulaştı. Sonra öyle ben gördüm ki onlar namaz kılıyorlar, gördüm ben onları. Namaz kıldıklarını gördüm. Ondan sonra onlar aynı duvardan geri geldiler. Rüya görüyorum diyor. Benim yatağımın yanından geçtiği zaman dediler ki kardeşim bütün pisliklerini dışarı at, çıkarıp dışarı at. Ben rüyada arz ettim ki evet efendim yapacağım. Onlar ilerleyince ben arkadan gelen dostlardan birisine sordum. Bu zat kimdir dedim. Onlardan birisi dedi ki sen bilmiyor musun? Bu Hazreti Mirza Bey'dir. Aynı sabahleyin benim dostum Doktor Muhammed İsmail Han Bey merhum dahi benim kapıma geldi ve kapıya vurdu. Ben dışarı çıktığım zaman dedi ki Şah Bey sen Ahmedi oldun. Ben sordum ki nasıl? Dedi ki bu gece ben rüya gördüm. Sen hastaneye geldin. Ben içeri girerek kendi sandığımı çıkardım ve oradan güzel bir palto çıkardım ve sana giydirdim ve senin bedenine tam uydu. Ondan sonra güzel ben düğmeler getirip taktım.
Yalnız kendisi rüya görmedi, onun dostu dahi rüya gördü. Rüya vasıtasıyla işareten anlattı ki bu zat Ahmediye cemaatine yaklaşmıştır yahut Ahmedi olacaktır. Çünkü fıtratı iyidir. Kısacası bundan bir müddet sonra ben kayınpederimin evinde Seyyid Akbar Şah'ın evine geldim. Mirza Gulamullah merhum benim komşum idi, bana geldi. Cuma günüydü. Ben onunla birlikte Aksa Camisi'ne gittim. Orada beni minberin yanına oturttu. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam geldiği zaman ona rica etti ve benim biatimi almasını ricada bulundu. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam büyük bir şefkatle benim elimi tuttu ve diğer biat edenler benim omuzlarımın üzerinden el koyarak cemaate girdiler, biat ettiler. Aynı şekilde başka bir biat hadisesi Hazreti İnayetullah Bey anlatıyor. Ben diyor 1901 senesinde cemaate girdiydim, biat ettiydim. O zaman diyor ki ben aşağı yukarı 15 yaşındaydım. Ben ilk defa Kadiyan'a geldiğim zaman bir güzel koku şişesini getirdim. Yayan geldim. Bathala'da gece geçirdim. Sabahleyin baktım ki hepsi koku çıkıp akmıştı. Çok üzüldüm. Akşamleyin ben Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Mübarek Camisi'nin çatısındaydı. Ben tokalaştım ve mesaj yapmaya başladım. Ve dedim ki ben size koku getirdiydim ama akıp gitti. Ve yalnız boş şişe var. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dedi ki sen sevaba ulaştın. Bütün şişenin bir iki damla vardı. Onu kabul buyurdu. Ve dedi ki senin niyetin vardı. Sana Allah-u Teala bütün şişenin sevabını verdi. Ondan sonra namazdan sonra biat aldı. Ve 10 gün ben orada kaldım. Sonra diyor ki bir defa ben Kadiyan'dan geri döndüm. Bathala'ya geldim. Orada bir çiftçi benimle birlikteydi. Bathala'da gece geçti. Sordu ki Hazreti Sahib'den izin aldın mı? Ben dedim ki hayır. Ben üzüldüm. Niye izin almadan geri döndüm? Geceleyin ben rüya gördüm. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir yerde yemek yiyor. Bana da gel yemek ye dedi. Yarısını huzur yedi ve yarısını ben yedim. Ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dedi ki git. Gitmene izin vardır. İzin veriyorum. Ben tahsil bilgi sahibi değildim ve kekeleme vardı. Şimdi ben %100 iyiyim. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın duaları bereketiyle. Hazreti Şeyh Ataullah beyan ediyor. Bir gün ben Gol Kamra adlı oda var. Yuvarlak oda, orada Babu Fahreddin Multani'nin dükkanının yanında duruyordum. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Mübarek Camii'nin kapısına geldi ve seslendi. Miya Ataullah. Bunu postaneye götür bu mektubu. Ben çok sevindim. Benim ismimi bildiği için. Akşam üzeri Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam her gün süt içerdi. Keçi sütü. Pişirilmemiş olan. Birisi dedi ki efendim siz bunu içmeyin böyle bu sütü kaynatmadan. Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki peygamberlerin çoğu aynı kaynatılmış olan sütü içerlerdi. Belli bir müddet sonra ben telgraf mahkemesinde çalışıyordum. Şubesinde. Hastalandım ve verem oldum. İzin alarak Kadiyan'a gittim. Hazreti Mevlana Nuruddin 1. Halife radıyallahu anh'ın evindeydim ben. Çünkü aynısı vasıtasıyla ben Cemmu'da İslamiyet'i kabul ettiydim. Bu manevi alakadan dolayı 1. Halife radıyallahu anh beni tedavi etmeye başladı. Sabahleyin bana pilav verirdi ve ondan sonra kaynatılmış olan bir yumurta verirdi. Tadım değişti. Ben bunlara alışık değildim. Bir gün ben akşam üzeri Hazreti Ammacan Abdüsselam'ın 1. halifenin karısı
Abdüsselam'ın annesine rica ettim. Benim tadım da bozulmuştur. Eğer biraz çorba verirseniz yahut başka bir şey olursa ben lezzet duymak istiyorum. Dedi ki Mevlana kızacak. Sonra bir kapı ile bana çorba verdi. Yani onu süzerek bana verdi. Mevlana Nuruddin radıyallahu anh nabzıma baktı ertesi gün sabahleyin ve dedi ki geceleyin sen ne yedin? Şimdi bugün doktorlar büyük testler alıyorlar, yine bilemiyorlar. Hazreti Halife radıyallahu anh nabza baktı ve dedi ki geceleyin ne yedin sen? Senin nabzın çok hızlıdır. Ben dedim ki hayır, bir şey yemedim. Dersi bırakarak eve gitti hemen ve sordu karısına, geceleyin Ataullah ne yedi? Dedi ki yemekten sonra inat ederek biraz çorba içtiydi. Kendisine kızdı ve bana da kızdı. Niye yalan söylemişsin? Hazreti Mevlana radıyallahu anh benim bu yalanımı ve perhiz yapmadığımı Mesih Maud aleyhissalatü vesselam'a da arz etti. Kendi sağlığına bakmıyor, aldırış etmiyor, verem hastasıdır. Ben hastalıktan dolayı çok zayıflaşmıştım. Hazreti Mesih Maud aleyhissalatü vesselam dahi çok kızdı bana. Sonra 2 ay geçti benim iznim. Hazreti Mevlana benim sağlığıma kavuşmamı istiyordu. İlaçları hazırladı, bana verdi ki ben onları kullanayım. Ve dedi ki ben dua edeceğim. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam'ın huzuruna gittim ve dedim ki ben bugün Rawalpindi'ye geri gideceğim çünkü iznim bitmiştir. Dua edin ki benim sağlığım bozuktur. Huzur dua etti ve dedi ki siz namazlarda çok acizane bir şekilde alçak gönüllülükle dua et ve mektup yazmaya devam et bana ve sık sık Kadiyana gel. Sonra dedi ki perhizsizliği terk et. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam onu biliyordu. Allah-u Teala'nın huzurunda söz ver. Allah-u Teala Gafurur Rahim'dir. Allah-u Teala sana sağlık verecek. Ben Rawalpindi'ye geri döndüğüm zaman geceleyin 1,5 saate yabancı bir dilde bir rüya gördüm. Ben anlayamadım onu. Hayret içinde dua ettim. Ve dedim ki ya Rabbi senin zaten her dili bilir. Bu rüyanın anlamını bana anlat. Allah-u Teala kendi rahmetiyle saat 2:30'da benim dilim üzerinde şu kelimeleri dedi. Healthy. Yani sağlıklı. Ondan sonra ben uyandım ve sağlığa kavuştuğumu öğrendim. Ondan sonra 20 sene aradan geçmiştir. Şimdiye kadar ben hiçbir zaman hiçbir hastalığa, hatta baş ağrısı dahi ben duymadım. Ve Allah-u Teala'nın lütfuyla her bakımdan ben sağlığa kavuştum. Eskiden benim çocuklarım yoktu. Allah-u Teala çocuk verdi. 3 erkek ve 4 kız Allah-u Teala bana bahşetti. Sonra bir sahabi Hazret Malik Barkatullah Bey radıyallahu anh, Malik Niyaz Muhammed'in oğlu beyan ediyor. Diyor ki benim babam Malik Barkat Ali 1897-98'den beri Ahmediydi ve ben dahi çocukluğumdan beri Ahmediydim. Ancak 1904 senesinde ben 14-15 yaşlarında olacağım. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam'ın eli üzerinde biat ettim. Birisi biat ettiği zaman bir de sık sık biat ederdik ki Mesih Maud aleyhissalatü vesselam'ın duasına nail olalım. O da biatten sonra ettiği duaya da biz de şamil olalım, ona ortak olalım. Bazen çok dualar edenler, biat edenler olurdu. İnsanlar kendi sarıklarını indirirler ve onu uzatırlardı ve böylece biat ederlerdi. Hazret Dr. Umar Din rivayet eder, beyan eder, diyor ki ben 28 Temmuz
1889'da doğdum 1905 को की ve और वसीयत 30 Haziran 1905 senesinde biat ettim 28 को की ve vasiyet ettim 23 Temmuz 2898 vasiyet numarasını dahi yazdı 2898. Ahmediye Cemaati Nairobi'nin prezidenti oldum 1924 seneden beri 2 sene sonra orada amilanın üyesi oldum. Nairobi Cemaati'nin 15 senesinden beri muhasibim ben diyor. और 3 साल से सेक्रेटरी वसाया और ज़ियाफत हूँ मैं इस Ve 3 seneden beri vasiyet sekreteri ve ziyafet sekreteriydim. Bu 1900'da ben bu Şubat ayında Dr. Rahmet Ali radıyallahu anhu Sufi Nabi Bakş radıyallahu anhu ve Dr. Beşaret Emind'in zamanında ben buraya geldim. Dr. Rahmet Ali'nin güzel ahlak vasıfları, şefkati ve onun sevgisini görünce birçok insan cemaate girdi. Bu ilk zaman idi ki biz zamanın hadisinin sesini duydum. Şimdi bakın adamın birisi yalnız güzel ahlak vasfı değil, şefkati vardır, insan sevgisi vardır. İnsanlar onu görünce birçok insan dikkatini çekti ve böylece Ahmedi oldular. Bu ne dindir diye baktılar ve Ahmedi oldular. Diyor ki ben Yüce Rabbime dua ettim. Allah-u Teala'ya dua ettim. हिम्मत और इस्तिक्लाल से Ve ağlayarak ve istiklallı bir şekilde her gün teheccüd namazında dua etmeye başladım. Ya Rabbi, फरियाद सुन gaybı bilen Ya Rabbim, benim feryadımı dinle ve bana yol göster. Ve bana öyle yol göster ki senin bilgisinde güzel yola beni ilet. और कम इल्म हूँ Ben aciz, zayıf, günahkar birisiyim. कहते हैं कि मेरे मौला Vesaire vesaire. की फरियाद सुन ली Diyor ki benim Mevlam benim feryadımı duydu. नहायत सफाई Ve güzel rüya görmeye başladım. Ondan sonra 2 rüya gördüm ben. Onlara dayanarak ben Grego State Kasumu ilinde bulunan bir istasyondan और जहाँ के अस्पताल का मैं ve East Afrika, Doğu Afrika'nın sınırındadır ve oranın hastanenin ben müdürüydüm. 1905 senesinde mektup yazarak Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın biat ettim. बैत करने के बाद कहते हैं फिर क्या था Sonra neydi? Biat ettikten sonra जो मेरे वहमो गुमान में न था ibadete lezzet duymaya başladım. Hatta eskiden duymuyordum, düşünmüyordum bile. Meleklerin indiğini gördüm. और हर डाक में प्यारे मसीह Melekler iniyordu. Ve her postanede Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın vahiy olurdu. Ve onun tamamlandığını görüyorduk. Her zaman Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ile mülakat yapmak için çırpınıyordum ve rahatsızlık duyardım. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı görmek için. Çünkü mektup vasıtasıyla biat ettiydim. मेरी रुखसत का वक्त करीब पहुंचा Allah-u Teala lütfetti. Benim iznim yaklaştı. Allah-u Teala bana Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın lütfetti. Ben ona bir şeyler vereceğim. Düşündüm. ले जाने चाहिए और ये फैसला किया 4 tane şuturmuruğunun कोर्ट से कोशिश करनी पड़ी क्योंकि ईस्ट अफ्रीका से इजाजत न दी जाती थी 4 tane कहते हैं yumurta götüreyim. रात को मैं अपने वतन को रवाना हुआ गुजरात पहुंचने पर मैंने Ben 1907 senesinde evime gittim, Gujarat'a gittim. Babama, merhuma ve kardeşime जिनके लिए हर नमाज Ahmediye cemaatini muhalif gördüm. दुआएं मांगनी शुरू कर Ben her namazda ben onlar için ağlayarak dua ettim. और मेरे वालिद साहब Allah-u Teala lütfetti ve benim babam birkaç arkadaşlar birlikte celseye gitmek için razı oldular. योगा जलसे में जाने के लिए कहा Çok dua ettim. वालिद और भाई फिर कहते हैं 1907 Kadiyan'a gitmeye razı oldular. गुजरात की जमात Sonra dedi ki 1907 senesi celsasında Gujarat cemaatiyle birlikte biz Kadiyan'a gittik. Ben oraya gider gitmez सब जमातें और बड़ी बड़ी बुजुर्ग güzel bir manzara gördüm. Bütün cemaatler ve büyük zatlar और तरस रहे हैं Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ile mülakat yapmaya için çırpınıyorlar.
ve çok çaba sarf ediyorlar. Ben hayret içinde kaldım. Çünkü ben bir misafir olarak gittim. Uzak ülkeden az bir zaman için gittiydim. Ve 2 seneden beri çırpınıyordum. Ve istiyordum ki Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ile mülakat tek başıma yapayım. Fakat o da insanlar çoktu. Ben zannetmiyordum ki tek başıma görüşebileceğimi. Ahmediye cemaati Gujarat Langarhane'de yemek yiyorlardı. Ve ben mülakat için sağa sola çırpınıyordum. Mübarek caminin arkasından geçiyordum ki bir kardeşi aynı yoldan geçerek ben sordum. Adamın birisi orada vardı. Ben uzak yerden geldim ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ile tek başıma görüşmek istiyorum. Sen bana bir yol göster. Dedi ki bu kapıda bir hizmetçi kadın var, yaşlı kadın, bu kapıdan ona de. Şimdi biz konuşuyorduk ki o hizmetçi kadını gördüm. Ben dedim ki anneciğim ben uzak yerden geldim ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı tek başına mülakat yapmak istiyorum. Eğer benim mesajımı iletirsen lütfedersin. Annem şefkatle dedi ki biraz bekle, ben geliyorum. Gider gitmez geri geldi ve müjde verdi ki muradım kabul edildi. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dedi ki yukarı gel. Ben hemen koşarak babamı ve diğer Gari Ahmedi ile birlikte benimle birlikteydiler. Onları da çağırdım. Biz yukarı çıkar çıkmaz orada duruyorduk ki bir pencere açıldı. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dışarı çıkar çıkmaz Esselamu Aleyküm dedi. Biz önce Selamun Aleyküm söyleyemedik. Üzülerek söylüyorum. Benim babam muhalif olmasına rağmen Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın ayağına düştü. Mesih Maud Aleyhisselam onun başını kaldırdı şefkatle ve dedi ki secdeye layık yalnız Allah'tır. İnsanların önünde eğilmeyiz. Allah-u Teala'nın önünde eğilir. Sonra ben 4 tane yumurta verdim. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam kabul etti ve şefkatle Afrika'da ve yol durumlarımı sordu ve benim elimi tuttu ve dedi ki bu dünyaya kal bağlamamalıyız. Sonra dedi ki bir misafir gibi saymayız, yolcu gibi. Nasıl ki bir insan bir bilet alarak treni bekliyorsa ve çok istiğfar yapmamı bana buyurdu. Ve dedi ki mektup yaz bana çok fazla. Sonra babam ve diğer 2-3-4 kişiyle birlikte hepimizin biyetini aldı. Önce muhalif idi, sonra bir mukabbulakat ile biyet etmeye razı oldular. Öyle ağlayarak bizim için dua etti ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın ağızlarından yaşlar aktı ve bizim de yaşlarımızı tutmaya zor oldu. Kalplerimiz öyle yumuşadı ki şimdiye kadar Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın elimi vermek, onun nur yüzlü yönünü görmek, onun şefkati, gözlerinden yaşların akması ve benim zaafım için hidayet ve istiğfar yapmamı söylemesi ve mektup yazması, ben bunları hatırladığım zaman benim gözlerimden yaşlar akmaya başlıyor. Ne mübarek zamanıydı. Çok büyük muhalefet vardı. Dağlar kadar, denizler kadar. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın duası sayesinde hepsi yok oldu. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah-u Teala'nın sevgili peygamberin duası neticesinde bunların yok oldu. Ve en şiddetli düşmanlar karşıma çıkamıyordu. Bilginler bir yana, Ahmediye cemaatinin bilginlerinin bilgisi dahi 14. ayda bir karanlık gibiydi. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın önünde hiç kimse konuşamazdı. Kısacası biyet ettim. Duadan sonra Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın tokalaştı ve izin verdi. Ahmediye cemaatin Gujarat arkadaşları, Nawab Han Tahsildar ilçe ile birlikte
bunu duydular ve dediler ki bizi niye beraberinde götürdün? Sonra Master Abdurrauf Vald Gulam Muhammed'in oğlu beyan ediyor. Diyor ki 1898 senesinde biat ettiydi ve aynı sene Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı ziyaret etti. Diyor ki ilk günlerde ben o zaman çocuk idim ve Behra'da öğrenciydim. O zaman Behra'da ben duydum ki Kadiyan'da adamın birisi çıkmıştır. İmam Mehdi olduğunu iddia eder. Diyor ki yavaş yavaş bizim mahallemize bu haber ulaştı. Adı Mirza Gulam Ahmed olan bir zat İmam Mehdi olduğunu iddia eder. Ben çocuktum. Fazla bilgim yoktu. Fakat benim kardeşim Gulam İlahi adlı kitaplar okuyarak Mirza Bey'e beyat etti ve onun ismi 313 eshabların arasındadır. Ancame Atım'ın orada liste vardı. Orada 249 Mistri Gulam Ali Behra ismi altında orada yazılıdır. Benim kardeşim bütün ev ahalisinin ismini dahi yazdırdı biyet olarak. O zaman ben dahi Mirza Bey'in kitaplarını ve bizim eve gelen bütün kitaplarını okurdum ve camiye dahi götürerek orada da okurdum. Ganga Bishin ve Abdullah Atım hala ben hatırlıyorum. Onlarla birlikte bütün yazıları ben bilirdim. Mirza Bey ile mülakat yapmak istedim. Arzu duydum. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ile mülaki olayım ve ben akşamdan sonra bir orada köprü üzerinde dua ederdim Behra'da. Ya Rabbi eğer Mirza doğruysa beni dahi Kadiyan'a götür. Eğer yalancı ise burada kalayım. Oraya gitmeyeyim. Diyor ki ben Rawalpindi'de lise imtihanına girdim. 1311 Hicri senesinde ay ve güneş tutulduğunu gördüm. Ben o zaman ortaokuldaydım. 1898 senesinde sınavdan geçtiğim zaman benim kardeşim Gulam İlahi beni Kadiyan'a götürdü beraberinde. O zaman ben Mirza Bey'e el üzerinden biat ettim. Küçük bir camiydi. Birkaç gün kaldıktan sonra kardeşimle birlikte Behra'ya geri döndüm. Hazret Mevlevi Nuruddin radıyallahu anh benim kardeşimi tanıyordu. Benim kardeşime yazdı. Kendi kardeşini Abdurrauf'u Kadiyan'a gönder. Sonunda Allah-u Teala'nın lütfuyla 1899 senesinde tekrar Kadiyan'a gittim. Ve Hazreti Mevlevi Bey ile Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ile görüştüm. Mevlevi Bey benim bilgimi biliyordu. Ben fakir bir insandım. O günün anneannesine göre ben biraz bilgiye sahip idim. Fakat yine de bana bir iş buldu medresede. 8 rupi ay hoca oldum ben, ortaokul hocası. Ben orada hocalık yapmaya başladım. 1902 senesine kadar hocalık yaptım. O zaman Hazreti Mevlevi Şerali müdür idi. İlk okul çocuklarına ben ders verirdim ve 5 vakit namaz Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ile birlikte kılardım. Hazreti Mevlevi Abdülkerim radıyallahu anh imam olurdum. 5 namaz Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın meclisinde otururdum. Eve geldiğim zaman Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam gelir gelmez rüyalarından, ilhamlarından bahsederdi. Ben de onlardan lezzet duyardım. Zaman geldiğinde mesaj yapardım. Belli bir müddet sonra Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın evde yemek yerdi ve ben de onlarla birlikte yemek yerdim. Misafirlerle birlikte Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın arta kalan yemeğini de yerdim arada bir. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek camiinde otururdu. Güzel kelimat, keşif ve rüyalarından bahsederdi. Mr. Doi, Çırağ, Cin Cimuni, Mevlevi Karamdin Bhi hakkında ilhamlarını ve rüyalarını anlatırdı. Bütün bunlar kitaplarda yazılıdır.
tekrar yazmama gerek yoktur. ये इनकी मास्टर अब्दुल साहब जो हैं इनके बारे में Master Abdurrauf Bey hakkında लिखा हुआ है कि ये पेंशनर थे orada yazılıdır dipnotta. Bu Anjuman Ahmediye'nin emeklisiydi. Talimul İslam High School'da başkatip olarak görev yaptı. 1889 senesinde orada kaldı. 1902 senesine kadar hoca olduğunda sonra Review of Religion bürosunda çalıştı. 1927 senesine kadar lisede baş katip olarak kaldı. Ben Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a inandım. Güneş ve ay tutulduğu zamandan beri biyet ettiydim. Sonra bir rivayet vardı. Hazret Mevlevi Abdülaziz radıyallahu anh Abdullah'ın oğlunun biyet ettiği zaman sene 1904 senesidir. Diyor ki ben biyetimden ve gördüğüm rüyadan Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın durumundan bahsedeyim. Ben şunu gerekli görüyorum ki kendi babam Mevlana Mevlevi Muhammed Abdullah Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın eshabını, durumlarını size anlatmak istiyorum. Onun olayları çok ilginçtir. Çünkü Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a imtihan yapmaya çalıştı ve sonunda her bakımdan teselli bulunca biyet ettiydi. Kısacası kendisi dahi Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın eli üzerinde biyet ettiydi ve gözle gördüğü hadiseler var, yazılamadı ve vefat etti. Onun için gerekli gördüm ki ben Al-Valadu Sirrun li Abihi adlı bir deyim vardır Arapçada. Yani babanın tamamladığını oğlu tamamlar diye bir Farsça deyimi söylüyor. Diyor ki ben artık onları babamın yapamadığını benim yapmam lazım diye ben onlardan bahsedeceğim. Onun durumundan. Benim babam Mevlevi Muhammed Abdullah Mozabheni Şehupura'da ehli hadis düşünceliydi ve büyük bir liderdi kavminin. Mevlevi Muhammed Hüseyin Bathalavi, Mevlevi Nazir Hüseyin Dehlevi Anjuman Ehli Hadis'in Deputy Commissioner yani müdür yardımcısı tayin etmişti. Büyük lider idi ve onları temsil ederdi orada. Diyor ki şöhretinden dolayı Mozat-e Gulam Nabi Gurdaspur'daki insanlar ehli hadis idiler. Kendisini çağırdılar yanlarına. Zikretti ki bizim orada Kadiyan adlı bir yer var. Hazret Mirza Gulam Ahmed oradadır. Ve ilham ettiğini iddia eder. Ve bir oğul hakkında önceden gaybi haber vermiştir. Şimdiye kadar tamamlanmamıştır. Kız doğdu ve ondan sonra bir oğul doğdu. Müslim Mevud'un ile ilgili gaybi haberden bahsediyor. Garendi mollalar dediler. Önce kız doğdu. Sonra bir oğlan doğdu. O da birkaç gün sonra vefat etti. Hadi gelip münazara yapalım böyle birisiyle. Çünkü onun yanında bu ilham vesaire olamazdı. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın haberini verdi. Çağrıldı. Gel münazara yapalım dediler. Kendisiyle Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın hiçbir iddiası yoktu. Yalnız ilham vardı. Ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Berayine Ahmediye adlı kitabı yazıyordu. Kadiyan'a geldi babam. Ve bu gaybi haber hakkında bahsedildi. Müslim Mevud hakkındaki gaybi haberden bahsedildi. Ve sordu, dedi ki eğer sizin ilhamlarınız doğru olsaydı bu oğul ile ilgili gaybi haber niye tamamlanmadı? Önce kız doğdu, sonra oğlan doğdu ve o da vefat etti. Bu gaybi haberlerin hepsi böyle mi olur? Benim babam derdi ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bunun üzerine buyurdu ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hac hakkında gaybi haber vermemiş miydi? Mevlevi Bey dedi ki evet.
Hz. Resulullah'ın gaybi haberi vardır hac hakkında. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam sordu. Aynı sene tamamlandı mı? Ve hac ederek geri döndü mü Resulullah? Babası dedi ki o sene hac olmadı. Ertesi sene oldu hac. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dedi ki ben ne zaman dediydim ki aynı sene çocuk doğacak. Bu Allah-u Teala'nın verdiği gaybi haberdir ve mutlaka tamamlanacak. Hangi senede olursa olsun çünkü belli bir zamanı vardır. Bir sene değil belli bir zamanı vardı. Bunun üzerine kelam tamamlandı ve Mevlevi başka bir soru sormadı. Fakat bu itiraza ısrar etti ki bu gaybi haber tamamlanmadı. Ondan sonra Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ondan sonra 22 Mart 1886 senesindeki iştiharda 9 senesi içerisinde doğacağını beyan etti. Ve ondan sonra birkaç broşürde ondan bahsetti. Her neyse diyor ki tamam gaybi haber tamamlandı ve ikinci halife doğdu. Ondan sonra zikrediyor. Mevlevi sahip Mevsuf yani babası tartışmak için geldiydi. Arapça ve Farsça bilgilerine sahibiydi ve sarf ve nahiv bilgisi, mantık ve bedi beyan hepsinde onun bir benzeri yoktu. Kendi bilgisinden dolayı bu marifet noktası ve cevaptan istifade edemedi. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ile tartıştığı zaman hiçbir fayda elde edemedi. Ve bu doğrudur. Ki kullu amrin muhrun her şey için belli bir zaman vardır, belli olur Allah katında. O zaman inkar etmeye devam etti. Israr ediyordu. Kabul etmedi Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın sözünü. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın muadele ederek kendisine dedi ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın sözlerinden tahmin etti ki bilgili bir zattır. Dedi ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Mevlevi Bey ben bir kitap Berahine Ahmediye muhaliflerin cevabı için yazdım ve orada 10 rupilik bir meydan okumam vardır. Bugünlerde bu yayınlanacak. Eğer burada durursanız ve onun kitapların onun redaksiyonunu yaparsanız size hakkını veririm. Ancak diyor ki Mevlevi Abdülbasit babası hakkında diyor ki onu kabul etmedi benim babam ve boş geri döndü. Ve ondan sonra 15 sene inkar etmeye devam etti. Fakat şu vardı ki daima şu olurdu ki fitretinde bir hayır vardı. Saadet dahi vardı. Birisi Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı küfür ettiği zaman ya küçük saydığı zaman yapma derdi. Ve Allah-u Teala derdi ki kafirlerin putlarına dahi küfür etmememizi bize emretti. Bu vardı ve buna benzer diğer iyilikleri vardı ki ve sonunda bunun neticesinde hidayet buldu. Sonunda bu sessizlik içinde zaman geçti. 1902 senesi zamanı geldi. 15-16 sene geçti aradan. 1902 sene geldi. Bu arada Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kitabı Cengi Mukaddes ve Ayne Kemalat-ı İslam'ı okumuştu. Bunun neticesinde birçok soru zihninde soruların cevabı verilmiş oldu. Bu kitabı okuyunca birçok sorunun cevabını aldı. Ancak yepyeni itirazlar dahi ortaya çıktı. 21 soru not etti. 21 soru olarak not etti. Ve 1902 senesinde Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a için münazara için Kadiyan'a geçti. Ben oraya gidince münazara yapacağım. Ve direkt olarak mübarek camiine geldi. Hiç kimse söylemedi, sormadı. Direkt olarak geçti ve mübarek camiine gitti. Onun da hiç sebebi vardı. Daha sonra beyan edilecek. Ve bir namaz zamanında oraya vardı.
ve namaz kıldı cemaatle birlikte. Çünkü meşhur buydu ki kimse söylemedi. Mirza Bey'in bazı ajantaları vardır. Gelen misafirleri her şey sorarlar. Pirlerin alışkanlığı olur ve haber gönderirler. Ve Mirza Bey hangi odada ise onun birçok kapısı vardır. Çok tuhaf hikayeler uydurmuştu ve her aile için ayrı ayrı bir kapı vardır. Misafir içeri girince Mirza Bey'e yanına gittiği zaman Mirza Bey'in bilgisi olur önceden, gider gitmez soruyor. Senin adın bu mu? Sen filan yerden mi, filan işi için mi geldin vesaire vesaire. Ve böyle sözlerle yolcu bilir, misafir bilir. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam hakkında birçok hikaye vardı. Onun için söylemedi benim babam. Gelen misafir aldanıyor ve veliullah olduğunu zannediyor. Kısacası benim babamın zihninde dahi bu düşünce vardı. Düşünüyorduk, eğer birisi bana sorarsa hiç kimse bir şey söylemeyeceğim. Onun için direkt olarak camiye geçti ve hiç kimse bir şey söylemedi. Sonunda diyor ki bu emir yanlış çıktı ve muhaliflerin buhtanı her neyse. O zaman namaz vaktiydi. Namaz devam ediyordu. Namaza katıldı ve namaz eda etti. Namazdan sonra Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam orada oturdu ve diğer dostlar oturdu sağa sola. Kendisiyle selamun aleyküm dedikten sonra Mevlevi Bey Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın elini okuyarak mesaj yapmaya başladı ve Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki Allah-u Teala'nın peygamberlerini imtihan yapmak iyi olmaz. Niyeti sınav mesaj yapmak değildi. Niyeti başkaydı. Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki Allah-u Teala'nın peygamberlerini imtihan yapmak iyi değil. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kalbine indirdi. Bu ihlas ile mesaj yapmıyor. Başka bir gayesi vardır. Her neyse. Diyor ki bu bir nişan idi. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın ilk mülakat ile onu gördü. Mevlevi Bey. Ve imani ruh elde etmeye yardımcı oldu. Babası hakkında diyor oğul. Elhamdülillah sonra diyor ki asıl şuydu. Mevlevi Bey diyordu ki ben bir hadis yahut rivayete gördüydüm. Hz. İmam Mehdi'nin doğruluğunun bir alameti şu olacak ki kendi eli üzerinde bir çukur olmayacak, düz olacak onun ayakları. Ayağının altında çukur olmayacak. Onun için Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın elini yakaladı. Ve mesaj yapmak için değil, buna bakmak için. Burada çukur var mı yok mu? Ve iki alameti gördü. Birisi şu ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın eli altında gerçekten o çukur fazla değildi. İkincisi Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kendisi dedi ki peygamberlere imtihan yapmak, peygamberleri imtihan etmek doğru değil. Hiç kimse kendisine söylememişti. Birçok insan kendisine mesaj yapardı. Fakat böyle bir kelime hiçbir zaman Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam söylemediydi. O zaman söylediği zaman peygamberlere imtihan yapmamalıyız. O zaman nasıl öğrendi ki bu sınav için mesaj yapıyordu. Gerçekten imtihan için bir sınav yapıyordu. Bu bir mucizeydi ve iman tazelendi. Allahümme salli ala Muhammed ve ala Muhammed. Ondan sonra Mevlevi Bey arz etti. Efendim benim birçok sorum vardır. Eğer izin varsa söyleyeyim. Emir Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın izin verdi. İlk soru sordu. Mevlevi Bey ve Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam nasıl ise aynısını yazıyorum. Mevlevi Bey soruyor. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bir Hz. Eymen adlı bir hizmetçisi vardı. Her gün yahut çoğu kez kendisine giderek vahyini anlatırdı ve kendisi memnun olurdu. Sonunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat etti ve Hz. Ebu Bakır Siddik radıyallahu anh onun halifesi seçildi. Kendisi dahi Hz. Ummen Eymen ile birlikte mülakat yapmak için gitti ve ağlamaya başladı. Sen soruyorsun ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiği için mi ağlıyorsun? Bu Resulullah'ın sünnetiydi, bu tamamlandı.
Ümmü Emen dedi ki ben ağlıyorum ki inkata al vahiy, bugün vahiy munkate oldu, vahiy kesildi. Ama can Ümmü Emen vahiy bittiğini söylüyorsa sen nasıl diyorsun ki Resulullah'tan sonra vahiy devam ediyor? Uzun bir hikayeden sonra sorusunu sordu. Resulullah zamanında vahiy bitmiştir. Şimdi nasıl vahiy olabilir? Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam dedi ki siz kuntum hayra ümmetin kabul ediyor musunuz ki bunlar hayri ümmettir Müslümanlar? Evet ben kabul ediyorum dedi. Mesih Aleyhisselatü Vesselam dedi ki şunu da kabul ediyor musun ki o hayatu ilal havariyine ve ohayna ila Ümmü Musa ve ohala rabbuka ila nahl. Bunlara göre Mesih'in havarileri Musa'nın annesi ve bal arasına dahi vahiy ilahi oluyor ve oldu değişik ayetlerde. Evet oluyordu ve şimdi dahi oluyor. Çok güzel bir münazaradır. Mesih Aleyhisselatü Vesselam dedi ki o zaman bu ümmet Mesih'in havarilerinden ve Musa'nın kavminin kadınlarından daha düşük müdür? Hayvanlardan daha düşük müdür ki onlara vahiy oldu ve Resulullah'ın ümmetine ki hayrı ümmettir ona vahiy olmadı. Mesih Aleyhisselatü Vesselam dedi ki o vahiylerin zikri var Kur'an-ı Kerim'de. Bu da zikir var mı? Ki bu Muhammed'in ümmetinde vahiy olacak. Mesih Aleyhisselatü Vesselam dedi ki siz kabul ediyorsunuz ki ilk ümmetlerde vahiy oldu. Ve burada Fatiha suresinde Allah-u Teala dua etmiştir ki bu olmadan insanın namazı dahi olmuyor ve her rekatta onun okunması farzdır. Dedi ki Sıratallazina an'amta aleyhim. Ya Rabbi mükafatlandırdığın insanların yolu üzerine bizi yürüt ve bize de aynı iman nasip et. Onlarda vahiy mükafatı varsa o zaman dua neticesinde bu ümmette niye bu mükafat olmasın? İkincisi Mesih Aleyhisselatü Vesselam dedi ki innellezine kâlû rabbunallahu summastakamu tetenezzalu aleyhimul melâiketu allâ tehâfû ve lâ tahzanû ve abşirû bil cennetilleti kuntum tuğadûn. Yani şüphesiz Rabbimiz Allah'tır diyenler ve ondan sonra ona bağlı kalanlara Allah-u Teala'nın melekleri iner ve derler ki korkmayın ve üzülmeyin. Size vaat edilen cenneti müjdeliyoruz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam dedi ki bu ayetten vahyin nüzulü melekler vasıtasıyla gereklidir. Bu ümmetin müminleri ve el istikamet için gereklidir. Sonra Mesih Aleyhisselatü Vesselam dedi 3. ayet lahumul buşra fil hayatid dünya ve fil ahire. Müminler için, hayrı ümmeti için bu dünya hayatında da ve ahirette de müjdeler verilecek. Bu müjdeler vahiy değil ise nedir? Bu arada birçok ayet okudu Mesih Aleyhisselatü Vesselam vahyin nüzulü hakkında. Mevlevi Bey dedi ki evet doğrudur bu. Bu ayetlerden nüzulü vahiy ispat ediliyor ve bu ümmet içindir. Kur'an-ı Kerim'de subutu vahiy varsa fi hazel umma mevcud ise Hazret Ammacan niye dedi ki inqatal vahiy, bugün vahiy bitti. Bu ayetleri bilmiyor muydu? Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam dedi ki Mevlevi Bey söyleyin burada al vahiy elif lam niye vardır? Bu elif lam ezeldir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e inen vahiy deme murattır. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her gün o vahiyi Hazreti Ümmü Eymen'e anlatırdı. Şer'i vahiy sona ermiştir. Bundan nasıl ispat edilir ki kıyamet için bu vahiy tamam bitmiştir. Halbuki Kur'an-ı Kerim'de açık olarak vahyin indiği ispat edilmiştir. Ondan sonra da babam sustu. Mesih Aleyhisselatü Vesselam ondan sonra çok uzun bir konuşma yaptı. Çok uzun. Delillerle dolu.
bütün cümlenin itirazlarının cevabını verdi. Mesih Maud Aleyhisselam babamın liste hazırlamıştı. Sormadı ama Mesih Maud Aleyhisselam'ın bir konuşma yaptı. Onda bütün o soruların cevabı vardı. Ve dedi ki yazarak getirmişti ve cebinde duruyordu. Bu mülakattan önce hiç kimse söylememişti o sorulardan. Mevlevi Bey hayret içinde kaldı. Ve dedi ki eğer bu zata vahiy gelmiyorsa o zaman bu bilgin benim sorularımda cebimde duruyordu. Bunu kime anlattı ona? Ondan sonra sessiz kaldı bir müddet ve benim sorularımın cevabı cepte duran soruların cevabını dahi verdi. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam biraz sessiz kaldı. Sonra arz etti. Elini ver Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam. Ben senin elin üzerinde biat ediyorum. Hemen Allah-u Teala'nın lütfuyla biat etti ve ondan sonra hiçbir zaman Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam hakkında bir itiraz duymadı ve imanı ve irfanı gün geçtikçe çoğaldı. Sonra Mevlana Nuruddin'in ne biat etti. İkinci halife zamanında da ikinci halifenin zamanında da biat etti. Hiçbir zaman şüphe duymadı. Elhamdülillahi ala zalik. Sonra yazıyor oğlu biat ederek geri gittiği zaman Duaba Bari ve Çenab'ın birçok orada kendisine bağlı olan insanların çoğu mutakid idiler. İnanç itikadları vardı. Mevlevi beyt ederse biz hepimiz cemaate gireceğiz diyorlardı. Ancak ne oldu? Biat ettikten sonra geri döndüğü zaman hepsi kendisine düşman kesildiler. Ve kendisini öldürmeye plan yapmaya başladılar. Ama sebat ve gösterdi, sabır gösterdi. Ve tebliğ aşkane bir şekilde yapmaya devam etti. Ve 18 seneye kadar honorary muballik olarak görev yaptı ve kendi vasıtasıyla aşağı yukarı 300 insanı ve hatta daha fazla cemaate katıldılar. Rivayetler buydu. Birkaç hadisedir. Ben beyan ettim o insanların Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın eli üzerinde biat ederek kendi maneviyata da ilerleme gösterdiler. Allah-u Teala'nın zatının irfanı dahi onlarda çoğaldı. Resulullah'ın aşkı dahi yeni zaviyeleri önlerine açıldı ve bundan dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı olan sevgiden dolayı Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ki Resulullah'ın gerçek aşığıdır. Kendisi için ihlas ve sevgi bütün dünya alakalarından daha fazla onların kalbinde doğdu. Allah-u Teala bu büyüklere binlerce rahmet indirsin, bereket indirsin ve bize dahi zamanın imamına biyetine girdikten sonra biyetin hakkını verenler yapsın. Biz kendimizde güzel değişiklikler yaratalım. Ona dikkat edelim. Üzücü bir haber geldi. Ben gelmeden önce detayları gelmedi. Daha Karachi'de zannederim Cuma'dan sonra bir aile vardı. Nazım Umure Tolaba Karachi'nin. O ve onun ailesi kendisi motosiklet üzerindeydi. Diğerler araba içindeydiler. Ateş açıldı. Kendisi şehit düştü. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun ve onun diğer akrabaları baba ve diğer akrabalar yaralıdırlar. Allah-u Teala şehit merhumun derecelerini yükseltsin. Detayları gelince öğreneceğiz. Yaralı olanlar Allah-u Teala'nın lütfu tehlikeden uzaktır ama dua edelim. Allah-u Teala hepsine her çeşit şerden korusun ve şifa versin onlara. Aynı şekilde Gatiyaliye'den dahi bir şehadetin haberi geldi. Allah-u Teala şehitlerin derecelerini yükseltsin. Ve bu yaralılar için de dua edin. Genel olarak da dua edin. Pakistan'daki bugünkü durum çok duaya muhtaçtır. Allah-u Teala her Ahmedi'yi her çeşit şerden korusun. Ayrıca bir cenaze dahi ben kıldıracağım. Mukarreme Seyyida Amtur Rahman Seyyid Abdülgani Şah'ın karısının cenazesidir. 15 Ekim günü vefat etmiştir. Uzun hastalıktan sonra inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Hazreti Kureşi Abdurrahman sahabi Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabisinin kızıydı. Çok hayırlı bir kadın
namaz ve oruç tutan, namaz kılan, elinden gelince çanda veren, misafirperver olan bir kadındı. Sade bir kadın, acizane bir hayat geçiren. Celsa günlerinde Pakistan'daki celsalarda 50'şer misafir onun evinde misafir olurdu ve langarhane dışında dahi onlar için bir şeyler hazırlardı, mutlaka bir şeyler. Aynı şekilde çay hazır vardı, onlar için daima hazır bulundururdu. Kızların evleneceğini düşünce akrabalarının kızlarının, eğer bir fakirlikten dolayı bir eğer mücevherleri yoksa kendi mücevherini verirdi onlara. Ve bütün mücevherleri yavaş yavaş böylece bitti. Çocuklarına cemaate hizmet etmeye teşvik etti ve onun neticesinde Allah-u Teala'nın lütfuyla onun çocukları hizmet etmeye devam ediyorlar. Musiye'ydi ve 1953 senesinde vesiyet nizamına girdi. Onun çocukları, 2 oğlu vakfe zindegidir. Bir muallimdir, vakfe cedid'te ve birisi Abdullah Nadim. İspanya'daydı, şimdi Çili'dedir. Cenazeye de katılamadı. Allah-u Teala hepsine sabır ve hafıza versin ve onun hayırını devam ettirmesi nasip etsin o çocuklarına. Bir torunudur, o da murabbidir. Nazaret İşaat'ta, Rabbat'a görev başındadır. Aynı şekilde onun bir damadı Munir Ahmet Javed privat sekreteridir, özel kalem müdürü. Burada 4 aile efradı kendi ailesinden vakfe zindegidir. Allah-u Teala onun bütün isteklerini çocukları çocuklarından ne bekliyorduysa onu tamamla yerine getirsin. Çocuklarına hayır yapmalarını nasip etsin. Merhumenin derecelerini yüceltsin. Diğer kızları ve çocuklarına da Allah-u Teala sabır versin. Himmet versin. Elhamdülillah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر